manö furi ufaigi na lö sataya. Hana tö sambua khögu manu ha? Bisa manugu si mo'ono. Hana e, aku keto iba manu. Bruh. Bisa taya khögu manu alena boroi mene bio. Politika bedanya permasalahan sia ya'odo. Ada li da'ö mene bi. Ya khögu manu, ua mama da'a, ai tu bali khögu kamelo. Oh, no, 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 no. Hi'a malala ya, ha taga manugu. Tadi bali khögu kamelo, ho. Ha ba taga manugu na tadi bali gama kamelo. Ba ua mama da'a. Ba manugu ha he. Manugu da'a. Iya, ba ha ba taga, ba masana ge manu ya ugai. Ya moto. Au ama ifu bali manu da'a khöu. Au ga si bai bali ha. Ya ama labayo, si mane da'a. Asa kusambua khögu manu betina da'a, ba bisa taga ma ifu. Ifu mama ifu na geha lö na magu ma iha. Si betina cantik da'a. Oh, no. Ya, aka berkembang ya ma ifu. Wow. Utaga sa khöu manu, sapalö lö utaga. Bölö me lö da'ö, ölö namagu. Manu betina cantik da'ö. Utaga sa manu.